bersukacitalah, muliakan nama Tuhanku. Puji Tuhan, pujilah puji Tuhanku, muliakan nama Tuhanku. Mari bergandengan tangan, karena susah senang menjelang. Mari kita bersatu padu, bahagia seluruh umat Kristus. Mari satukan hati, mari puji Tuhanku. Damai dan sejahtera, hormat bagi Tuhanku. Mari satukan hati, mari puji Tuhanku. Lihat sini. Hormat bagi Tuhanku.